Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w książnicy profesora Geralda Budy. Witam Państwa na wykładzie pani kustosz Benity Grzękowicz-Ropera, która nam opowie dzisiaj o rodzinie Kayserlingów, której pałac jest siedzibą naszego muzeum. Tak więc nie przedłużając, pani Benita podjęła się tematu trudnego, tematu bardzo zawiłego, jak się okaże, ale miejmy nadzieję, że po tym wykładzie będziemy wiedzieć znacznie więcej. Tak więc zapraszam już do słuchania. Witam Państwa. Panie Mateuszu, przede wszystkim chciałam podziękować, że Pan pięknie wymówił nazwisko, nie Kayserling, jak często się słyszy, tylko Kayserling, bo to jest właściwa wymowa tego nazwiska. Cieszę się, że Państwo tak licznie przybyli, że jesteście Państwo zainteresowani historią tego rodu, która bądź co bądź mieszkała tutaj przez 150 lat. Ja odliczyłam, że to było łącznie 5 generacji, które tutaj mieszkały, które też miały wpływ na rozwój miasta, na region, także też na to, że pewne trendy sztuki tutaj się przejmowały, skupiały wokół siebie też taką śmietankę towarzyską. Zaraz zobaczymy, też Państwu tutaj opowiem o też może troszeczkę takich też zawiłych koligacjach rodzinnych. Jestem też w stałym kontakcie z ostatnim właścicielem, Gustawem Kayserlingiem. Też bardzo się ucieszył, no już ma sędziwy wiek, ma 90 lat. Jest bardzo też otwarty na taką współpracę i bardzo się cieszy, że tutaj pamięć o rodzie Kayserling jest cały czas żywa. Też prosił, żeby pozdrowić uczestników wykładu, co niniejszym czynię. Więc tak, chciałam może tutaj zacząć od... Bo jakby ten wykład podzieliłam na takie dwie części. Po sobie omówimy troszeczkę historię samego obiektu, bo tutaj też jest taka jakby potrzeba i tutaj otrzymujemy takie informacje, że też Państwo chcą wiedzieć coś na temat samego budynku, pałacu, obiektu, no i też o samej rodzinie, o ich pewnych powiązaniach. Dobrze, więc zaczynamy. No tutaj dla Państwa spotkamy się w szerszym gronie, może jakby od samego jakby początku, zazwyczaj każdy, kto referuje dzieje Wejherowa czy rezydencji, zaczyna od mapy Judyckiego. No jest to pierwsza mapa, która przedstawia tutaj miasto. Ja tutaj Państwu pokazuję to miejsce, gdzie obecnie znajduje się pałac. Jak Państwo widzą, było to miejsce, gdzie znajdowały się pola. Wiemy tutaj z historii, między innymi też z Szulca, który korzystał, takiego, można powiedzieć, profesjonalnego historyka, takiej w pełni profesjonalnej, obszernej monografii dotyczącej Wejherowa, która została napisana w 1907 roku. Zresztą tutaj chciałam też na marginesie dodać, że Franz Schulz korzystał z archiwum pałacowego Kayserlingów. Jak Państwo widzą, to był taki pusty teren. Był on niezagospodarowany, a wynikało to z tego, że był on bardzo trudny taki do budowy, tak? Bo tutaj ze względu na to, że wówczas jeszcze nie był uregulowany cedron, często ten potok wylewał, więc tutaj mieściły się takie działki dla mieszczan, pastwiska. Był wykorzystywany właśnie w takich celach rolniczych. I na temat tutaj też widzimy rezydencję, taką siedzibę Jakuba Wejhera, prawdopodobnie są tutaj te zabudowania drewniane. Czy o tym jakby też nie będę tutaj mówić, bo jakby nie to jest tematem dzisiejszego wykładu. Niemniej jednak tylko tutaj zaznaczam, że Jakub Wejher nie mieszkał w Wejherowie na stałe, ale miał taką siedzibę, gdzie się zatrzymywał. Więc tutaj ta mapa nam pokazuje, że nic na tym, właśnie akurat w tym miejscu, gdzie obecnie stoi pałac, nic nie znajdowało się. Tą sytuację
ta sytuacja dopiero się zmienia w pierwszej połowie XVIII wieku i to, co właśnie dokonuje Ignacy Przebędowski, jest to bardzo ważne, bo on dokonuje właśnie melioracji i dzięki tej melioracji można było już tutaj dokonać, osuszył ten teren i można było już się pokusić o budowę pałacu. I tak Państwo widzą, te kanały parkowe, które są w parku, one pełnią jakby taką podwójną funkcję. Tworzą taki malowniczy krajobraz, ale z drugiej strony właśnie były one po to, żeby odwodnić ten teren i żeby można było tutaj zbudować siedzibę. I to już jakby dalej Państwu przedstawiam, co się będzie działo, tak? Bo potem następują rozbiory i Ignacy Przebędowski ze względu na to, że pełni szereg takich ważnych funkcji, godności państwowych, musiał się zdeklarować, tak? Albo pozostanie lojalnym wobec króla Polski, albo będzie lojalny wobec króla Polski. I wybiera tą pierwszą opcję, jest lojalny wobec króla, więc musi te dobra sprzedać. To wcale też nie była taka prosta sprawa, bo dobra były zadłużone. On w tym czasie, kiedy szuka nabywcy, mieszka w Gdańsku. Zresztą tutaj też zachował się dziennik z podróży z Berlina do Gdańska Daniela Chodowieckiego i tam jest, między innymi on też uwiecznił Ignacego Przebędowskiego, zresztą też taką notatkę, kiedy tam z nim rozmawia i zresztą bardzo cenił go intelektualnie, jako znawcę też sztuki. I teraz chciałam tutaj Państwu pokazać, to jest jedyne, bo niestety do naszych czasów nie zachował się Pałac Przebędowskich i często też, zwłaszcza po II wojnie światowej, zaczęto używać nazwy tego pałacu, że jest to Pałac Przebędowskich. Tutaj Państwu pokazuję szkic, bo niestety nie zachował się żaden, bynajmniej dotychczas nie jest nam znany, żaden widok pałacu, a wiemy to z relacji, czy tutaj z publikacji Schulza, że były to dwa skrzydła, tak tutaj Państwo widzą, zresztą jest tutaj nawet napisane Schloss, tak? I tutaj jest to właściwie tylko taki szkic, który się zachował w Archiwum Państwowym w Gdańsku, który rzeczywiście potwierdza nam to, co pisze Franz Schulz, że były to dwa skrzydła, które nie były z sobą połączone. I to jest właśnie szkic z roku tak szacuję 1786-88, czyli to już było w tym okresie, kiedy dobra nabywa Aleksander Gibson. I właśnie analizując jakby ten szkic, możemy jakby też zobaczyć, gdzie mniej więcej znajdował się ten budynek w stosunku do obecnej zabudowy pałacowej. Więc widzimy, że on był nieco jakby dalej dzisiejszego usytuowania pałacu, bardziej jakby w głąb parku i bardziej bliżej mojej ocenie tutaj tych kanałów. Więc to jest jedyna tutaj istniejąca taka, byśmy powiedzieli, plan i to też taki, jak Państwo widzą, bardzo, bardzo niedokładny. I zaraz sobie też właśnie powiemy, Lord tutaj Aleksander Gibson był kawalerem, nie miał potomstwa i postanowił tutaj dobra, które nabył, a był to kompleks wejherowsko-żucewski, postanowił go, i tutaj też były to dosyć takie zawiłe, też pertraktacje, postanowił on je sprzedać swojemu bratankowi, swojemu siostrzeńcowi, tak? Ponieważ
Helena Gibson była żoną Otta Ernesta Keyserlinga. I tutaj właśnie już można powiedzieć, że szwagier Aleksandra Gibsona był bardzo zainteresowany nabyciem tych dóbr. I o tych okolicznościach też dosyć obszernie pisze Schulz. Tam trwały między innymi właśnie rozmowy, kłótnie, bo tam też początkowo chciał, aby te dobra nabył przyjął właśnie starszy syn. Ostatecznie to Otto Archibald nabywa te dobra. I tutaj, kiedy Otto Archibald nabywa dobra wejherowsko-żucewskie, burzy niedokończoną rezydencję, właśnie tą, którą Państwu pokazywałam, która składała się z tych dwóch skrzydeł niepołączonych ze sobą i buduje nową budowlę, nową siedzibę. Jak Państwo widzą, był to taki, tutaj widzimy, że to jest mapa z około 1810 roku, która też mapa Hojera, bardzo właśnie tutaj już takie dokładne źródło. Zresztą też widzimy, jak wyglądały tutaj te zabudowania gospodarcze. Mapa Hojera była publikowana już w kilku periodykach dotyczących Wejherowa. Tutaj zabudowania gospodarcze, które były jakby po drugiej stronie Cedronu. I nam przedstawia, jak wyglądał obiekt, że był to właśnie na rzucie takiego wydłużonego prostokąta. I tutaj widzimy z taką jakby rampą. I to, co jakby Państwo widzą, ten podpis, jak Państwo tutaj wchodzą do pałacu, to w mojej ocenie nie są to pozostałości dawnego pałacu właśnie przebędowskich. Są to pozostałości po prostu po tym podjeździe, ponieważ kiedy później dobudowano dwa boczne skrzydła, już nie można było w pełni podjechać, tak? Nie był on już w pełni, nie można było już jakby tego podjazdu użytkować, więc został on zastąpiony już takimi schodami, które Państwo dzisiaj w tej chwili widzą i ten wjazd został inaczej ukształtowany. Więc to jest też bardzo już takie ciekawe, dosyć dokładne źródło ikonograficzne, ten plan właśnie z 1810 roku. I też widzimy, też zachowała się litografia, która przedstawia nam pałac, pałac był budowany, taką datację można powiedzieć, że zaczęty od 1796 do około 1800 roku. Tutaj widzimy taki właśnie klasycystyczny, był tutaj ganek, tak? Właśnie taka lodzia bardziej. I tutaj jest ten taki od strony południowej. Pałac był on właściwie, była to taka parterowa budowla i tutaj ta fontanna też bardzo taka charakterystyczna, z takim założeniem ogrodowym. No i tak właśnie wyglądał pałac jeszcze, później pokażę Państwu i to jest przełom XVIII i XIX wieku. I tutaj już też chciałam Państwu pokazać już od strony zachodniej też, czyli widać, że po tej stronie, że jeszcze skrzydła tutaj potem zostaną jakby dobudowane od tej strony. Troszeczkę jest ta litografia, tutaj jest to pewna taka może trochę wizja, bo tutaj ta fontanna, jak widzimy, ten wodotrysk jest taki bardzo duży, jakby wychodzi poza, bardzo wysoki, w mojej ocenie jest to po prostu niemożliwe, żeby ona aż tak wysoko była, ten słup wody był aż tak wysoki. I Otto Aleksander poślubia hrabinę von Denhof, Emilię von Denhof i ma 3 córki, właśnie Charlotte, Adelaide, Klementynę i Ennę. Ślub właśnie Emilii von Denhof i Otto Aleksandra odbywa się w Królewcu.
Zresztą pomiędzy tutaj ta koligacja i tutaj te koligacje rodzinne z von Dönhoffami, one potem będą, znaczy ta rodzina potem się będzie przyjaźnić i się też będzie, można powiedzieć, wspierać. Tam też Państwu potem pokażę zdjęcia, gdzie jest Marion von Dönhoff, chociażby, która później będzie przyjeżdżać i będzie odwiedzać Wejherowo. I teraz coś jakby na temat samej, jak ta kariera rodu Kayserling przebiegała, kiedy otrzymali tytuł hrabiowski. I tutaj to, że Kayserlingowie jakby otrzymali ten tytuł hrabiowski, zawdzięczamy Ottonowi Ernestowi. On był ojcem Ottona Archibalda, tego właśnie, który zbudował pałac wejherowski. I to właśnie dzięki jego tam wielu zabiegom, zresztą też jego kuzyn Dietrich Kayserling był takim zaufaną postacią na dworze berlińskim. Był nawet tutaj Fryderyk II Dietricha Kayserlinga nazywał swoim przyjacielem, więc tutaj dzięki tym koligacjom właśnie z kuzynem, z Dietrichem, prawdopodobnie też ten tytuł hrabiowski udaje się Kayserlingom otrzymać, pozyskać, czyli to już jest uzyskanie tego, tutaj tego statusu hrabiowskiego, wpisuje ich jakby już w taką elitę arystokratyczną pruską, która się dopiero właśnie zaczęła jakby kształtować. Tak? To jest ten okres, kiedy zaczyna się, kiedy Prusy zaczynają historycznie stawać się potęgą europejską. I tutaj przedstawiam Państwu drzewo genealogiczne. Ono jest tutaj jakby niepełne. Tutaj jest ta linia wejherowska. Jak Państwo tutaj widzą, właśnie kończy się ona Ottonie Archibaldzie. Bo ta publikacja, którą tutaj prezentuję, której tutaj Państwo widzą skan, to była publikowana w połowie XIX wieku, czyli tam dojdą jeszcze kolejne generacje, o których sobie zaraz powiemy. W ogóle sam ród Kayserlingów, tutaj może sobie też powiemy o tych dalszych, sam ród Kayserlingów, może sobie tutaj jeszcze przejdziemy trochę, jeszcze tutaj do samego Dietricha. Właśnie to jest ten przyjaciel Fryderyka II, który był taką właśnie bardzo ważną też postacią, już o tym wspominałam, na dworze berlińskim. Właśnie ród Kayserlingów wywodził się z Westfalii, ale potem już właściwie w XV wieku zaczyna się on coraz bardziej, jak to się mówi, kierować ku wschodowi i się osiedla w Inflantach, w Kurlandii. Tak też Państwu wspominałam o Królewcu. Tam też Kayserlingowie mieli swój pałac. Zresztą tutaj syn właśnie Ottona Ernsta, ten, który otrzymał właśnie ten tytuł hrabiowski w 1772 roku, właśnie przebywał w pałacu Christiana Heinricha Kayserlinga w Królewcu. Między innymi o tym też w swoich wspomnieniach pisze Cecylia Kayserling, czyli żona tutaj przedostatniego właściciela Wejherowa, Henryka Kayserlinga z domu von Below. To właśnie ona podaje tą informację, że tutaj syn Ottona Ernsta właśnie w tym Królewcu przebywał. Tam między innymi miał okazję poznać Immanuela Kanta, zresztą na jego wykładach też bywał. I ta linia właśnie wejherowska, tutaj uważa się, że to właśnie Otto Ernst, ten, który otrzymał tytuł hrabiowski. I
tutaj też w swoich wspomnieniach Cecylia Kaiserling tak bardzo też nawiązuje do tych wątków królewieckich i między innymi właśnie też do tego ślubu, który odbył się właśnie Emilii von Denhoff w Królewcu. Natomiast nie wiemy, czy on odbył się na dworze Christiana Heinricha Kaiserlinga, bo to rzeczywiście taki bardzo otwarty dwór, otwarty. W Królewcu mieli właśnie Christian Heinrich Kaiserling miał swój pałac. On się nie zachował do naszych czasów. No nie wiemy, czy tam odbył się ten ślub, czy właśnie, czy to właśnie w pałacie Christiana Kaiserlinga. No, my teraz wrócimy do kolejnych tutaj i sobie też powiemy jak już tutaj powiedzieliśmy sobie o tych początkach, tak, o tej pierwszej generacji, to teraz chciałam właśnie powiedzieć już o tej drugiej generacji, bo tak Państwu powiedziałam, tutaj ten pierwszy właściciel, Otto Alexander Kaiserling, on miał 3 córki. Pierwsza Adelaida, znaczy Charlotta, właściwie Adelaida, której grób Państwo znają to jest jedyny zachowany grób rodu Kaiserling z Kalwarii. No, młodo zmarła i więc pozostały 2, więc to była Emma i Klementyna. Był to bardzo taki ciężki czas był to okres wojen napoleońskich i to był bardzo taki trudny też czas, jeśli idzie o stronę taką finansową dla tutaj dóbr, no ze względu też na kontrybucje, którymi dobra były tutaj też obciążone. I dlatego też, żeby jakby ratować też finansowo, dochodzi do podziału tych dóbr na dobra te właśnie żucewskie, które przechodzą już, bo Emma wychodzi za Gustawa Eugena von Below, adiutanta, i był też taką bardzo ważną postacią, jak Państwu się pisze, że był też przyjacielem Fryderyka Wilhelma, więc to też taka bardzo ważna postać, jeśli chodzi o te kręgi takie arystokratyczne, aczkolwiek on nie miał tytułu hrabieckiego w Belowowie i ślub z Emmą Kaiserling jakby też go wprowadzał w te sfery już arystokratyczne, więc to też jakby dzięki temu Ruth von Below właśnie uzyskał większy prestiż i status. Też jakby tutaj bardzo często dzisiaj się jakby uważa, że ten obiekt, gdzie obecnie właśnie w Żucewie, że jest to pałac Wejherów, tak? To właściwie tam dawniej rzeczywiście była rezydencja Wejherów, ale w latach 40. Belowowie zbudowali nowy pałac i to wiemy właśnie, bo taki znany architekt niemiecki August Stiller był uczniem Friedricha Schinkla, takiego znanego architekta berlińskiego. Właśnie mówi się o stylu Schinkla, to właśnie on wprowadza na grunt tutaj niemiecki, uważa się tak w dużym uproszczeniu neogotyk, więc zresztą tutaj widzimy te wpływy neogotyku, są one tutaj bardzo widoczne. Więc już mówimy tutaj w tej chwili o tym podziale na dobra żucewskie i tam Emma, wychodząc za mąż za Gustawa von Below, jest już to we władaniu tego rodu. Natomiast jeśli idzie o Wejherowo, to Klementyna poślubia swojego kuzyna, Archibalda Ernesta Kaiserling, więc jakby te dobra pozostają, jeśli chodzi o nazwisko, dalej jest to ród Kaiserling. I mieli oni jednego syna, Ottona Archibalda, jak Państwo te imiona się ciągle... Tak. Pierwszy właściciel to był Otto Aleksander, potem właśnie mąż Klementyny Archibald Ernest, potem już 3. generacja to Otto Archibald. Otto Archibald poślubia
też był taką bardzo, taką też dosyć ważną pozycją. Co tutaj chciałam, to jest bardzo też takim ważnym tutaj punktem, to jak wyglądała kariera, jak w ogóle, jak wyglądało życie takiego arystokraty, który też często uważa się, że to ta nazwa Junkier, tak? Ona wyglądała w ten sposób, w dużym uproszczeniu Państwu powiem, że jakby z jednej strony mieli oni tutaj swoje dobra, posiadłości ziemskie, ale z drugiej strony też ta kariera wojskowa, tak? Oni szkoły nie na uniwersytetach się kształcili, tylko oni po prostu taką karierę w wojsku, tak? I tutaj w szkołach potem byli kadetami szkół oficerskich i tą drogą właśnie ta kariera się toczyła. Więc potem też w kręgach też często taka kariera jako też byli oni, potem jak już w stan spoczynku, to rzeczywiście zajmowali się, osiadali w swoich dobrach, więc jeśli idzie tutaj od Ottona Archibalda, to także był blisko związany z dworem królewskim w Berlinie, był on tam szambelanem, otrzymuje też taki bardzo ważny status, właśnie jest on w tej Izbie Panów w Herrenhausie, to jest, można powiedzieć, taka była izba wyższa, tak? Więc to też jest, te kręgi są już takie bardzo ścisłe i arystokratyczne. Też, co jest bardzo takie istotne, to ożenił się on w 1857 roku z Elisabeth von Alvensleben. Elisabeth von Alvensleben była żoną takiego znanego generała pruskiego, więc to też było takie bardzo w tych kręgach już takich wojskowych, już bardzo, bardzo wysokich. Córką, była córką. Zresztą córką i jej brat też był znanym generałem w armii pruskiej. Tutaj Państwo też zobaczą zdjęcie, więc to taka tutaj. Mieli oni dwóch synów, Alfreda, starszego, i Henryka. I co jest bardzo ważne, to właśnie Otto Archibald w 1857 roku przebudowuje pałac. I ta przebudowa polegała na tym, że dobudował on od strony północnej dwa boczne skrzydła i nadał tutaj, jak Państwo widzą, taką, to się tak jakby nazywa, taką kurtynową fasadę, tak? Która przykrywa właśnie ten dwuspadowy dach. Ona nadaje takiej właśnie też lekkości tej budowli i to założenie jest, nawiązuje do takiego założenia pomiędzy dziedzińcem a ogrodem. Od strony północnej był dziedziniec, od strony południowej ogród. Tak jak wspominałam, wiek XIX to jest moda właśnie na neostyle, więc to jest też taka stylistyka właśnie eklektyczna, mówiąc w dużym uproszczeniu. I tutaj też chciałam Państwu pokazać, że tutaj też w Małym Kacku bardzo podobnie jest ukształtowana ta rezydencja. To był taki właśnie styl rezydencjonalny tamtej epoki. To była też epoka, kiedy tutaj wielu tych właścicieli ziemskich, był to okres dużej prosperity właśnie tych majątków i oni wówczas też przebudowują swoje rezydencje, właśnie nadają im taki właśnie nowy kształt, właśnie na tą nową modę, gdzie łączy się te elementy takie właśnie właśnie, tak powiem, ta różna stylistyka, właśnie i klasycystyczna, i renesansowa, i neogotycka, i te style właśnie łączone razem i jakby tworzy się taka nowa jakość. Może tutaj tak tylko małą taką dygresję. Na początku właśnie XX wieku, w latach 20., kiedy pojawia się modernizm,
bardzo krytykowano ten styl eklektyczny. Uważano, że on jest taki odtwórczy, że on właściwie nic nowego nie wnosi. Dzisiaj się rehabilituje. Uważa się, że trzeba było mieć duże wyczucie i dużą wiedzę taką architektoniczną, żeby w sposób taki spójny, harmonijny móc połączyć właśnie tą stylistykę w jedną całość. I w pełni się z tym zgadzam, nie wiem jak Państwo, bo uważam, że akurat nasz pałac właśnie jest taką bardzo harmonijnie zaprojektowaną budowlą, bardzo ładnie, zresztą też pięknie wkomponowaną w ten kompleks tutaj też parkowy. Tutaj też z takich obiektów, które już się nie zachowały, to na mniejszą skalę to właśnie w Radziszewie w powiecie puckim. Dlatego też zwracam uwagę właśnie na te szczyty schodkowe, tak one no, były takim motywem częstym. No i tutaj nasz obiekt, który się też był często, pojawiał się na pocztówkach, właśnie na zdjęciach Augustyna Siemensa. Obiekt, czyli się o park, to był on niedostępny dla osób z zewnątrz. Było właściwie tam no, kilka razy do roku Kaiserlingowie rzeczywiście jakby udostępniali go mieszkańcom Wejherowa, ale generalnie nie był on udostępniany. Tutaj widzimy, jak wyglądał od strony parku. No, bardzo malowniczo. I wnętrza pałacu. No tutaj też chciałam Państwu powiedzieć coś na temat wnętrz. Niestety z wyposażenia pałacowego niewiele się zachowało. To są wnętrza, no tak szacujemy, że tutaj te fotografie powstały, początek, no to są gdzieś lata 20, mogły do lat 30, tak, XX wieku. No widzimy tutaj bardzo piękne meble, takie meble właśnie też w stylu Chippendales, właśnie takie meble angielskie. To jest tak zwana sala, zresztą tutaj też oddzielnym jakby też takim zagadnieniem są polichromie, które Państwo widzą w naszym pałacu. I tutaj może też się na chwilę zatrzymam, ponieważ najlepiej zachowaną jest salą, to jest tak zwana sala tarasowa. Otóż ta sala, zresztą tutaj też po analizie takiej też konserwatorskiej, widzimy, że tutaj ona się najlepiej zachowała, zresztą to też było widać, jak zrobiono taką te malowidła na podczerwień badano, to rzeczywiście ta malatura była dosyć łatwa, no można było ją dosyć dobrze zrekonstruować. Natomiast tutaj jak widzimy to pomieszczenie, które było także też jadalnią. Tutaj widzimy też no, jedyną zachowaną szafę wnękową. Też sobie może powiemy na temat jakby koncepcji samych konserwatorskiej, tak? Bo no, mody konserwatorskie też się zmieniają, podejście do jakby obiektów, do zabytku też się to zmienia na przestrzeni, można powiedzieć, też lat. Jak Państwo widzą, tutaj nie ma tej malatury. I no tak przypuszczam, że na początku XX wieku tutaj część tych malowideł została zamalowana. Jedynie tutaj te malowidła w tej sali tarasowej zostały zachowane. No bo one są też taką jakby iluzją, tak? Nawiązują jakby też do ogrodu, tak? Do tego założenia ogrodowego. Natomiast tutaj przypuszczalnie, że te malowidła powstały, kiedy pałac był przebudowany, czyli to jest połowa XIX wieku, rok około 1857 do 58, tak? Więc na przestrzeni około 50 lat, tak? Prawdopodobnie też ta dekoracja malarska mogła się już opatrzyć, więc też tą malaturę tutaj zamieniono. Więc to tylko taka też dygresja, jeśli idzie tutaj też ta sala z kominkami, które są do dzisiaj. Też
ta datacja jest że to było okres dwudziestolecia też międzywojennego, bo było tutaj, jak Państwo widzą, elektryczność już, tak? Więc też tutaj też takie piękne, Państwo widzą, skórzane meble w stylu Chester, bardzo też popularne. I tutaj też taka majolika, też majolika. To są pewno takie wyroby też nawiązujące neostylistyczne. Właśnie też jest taka znana we Włoszech była wytwórnia majoliki rodu Della Robbia, ale to jest jakby nawiązuje, to są kopie tych wyrobów, tak? I tutaj sobie pozwoliłam taki cytat, że człowiek jest tylko epizodem w życiu przedmiotów. To jest właśnie takie, zawsze moje motto jako muzealnika. Jest to, właśnie nielicznie zachowały się tutaj no, te przedmioty, te ruchome, tak byśmy powiedzieli. No tutaj też ta szafa, którą dlaczego też chciałam być o tych modach konserwatorskich, bo jako muzeum pałac został własnością muzeum w 1995 roku. Po wojnie mieściło się tutaj, no, tak, i też i milicja, tak, obywatelska, i szkoła dla leśników, i przedszkole dla głuchych, więc no, w pewnym sensie obiekt ten uległ na pewno też dewastacji i tam no, to wyposażenie uległo rozproszeniu, mówiąc tak eufemistycznie trochę, że to rozproszenie, nie nazwę jakby tego kradzieżą. No ale to, proszę Państwa, wojna, tak tutaj to. Ale też wiemy, że też kaiserlingowie też, no, wiedząc, że zbliża się front radziecki, też w służbie pewne przedmioty. Czyli teraz Państwu pokażę, co się jakby zachowało, co mamy. Też jakby dawali na pamiątkę, czy wiedząc, że już dawali po prostu dobre ręce, może w ich przekonaniu. Więc ta szafa wnękowa, Państwo, ona jest tutaj, była ona tutaj i decyzją konserwatora, kiedy odtwarzaliśmy polichromię, no nawet była taka dyskusja, my jako muzealnicy uważaliśmy, że ona powinna być w tym miejscu, że nie, konserwator jednak zalecił, że ona nie pasuje, że jakby nie koresponduje z polichromią, tak? Mam nadzieję, że jak teraz no znowu przymierzamy się do remontu, mam nadzieję, że uda się nam przeforsować, że powróci. I też jestem ciekawa Państwa ocenie. Właśnie, że powinna wrócić w to miejsce. Mam nadzieję, że już obecny konserwator pozwoli na to, żeby no tu została ona jakby w to miejsce, żeby w ogóle nie, tutaj to też, tak, żeby nie była w ogóle usunięta, tak, bo tutaj też, to jest w korytarzu, bocznym korytarzu, miejsce, gdzie była kiedyś wnęka po dawnych drzwiach, tak, które zostały tam zamurowane i tą wnękę wykorzystaliśmy do tego, żeby tą szafę w jakiś sposób tak wyeksponować. Ale uważam, że powinna ona wrócić. Tym bardziej, że ja może się tak, nie wiem dlaczego się upieram, jeśli idzie o tą szafę. Ona jest też bardzo ciekawa, bo tam był szyb windy i zresztą to widać też na planie, bo tam, jak Państwu mówiłam, była jadalnia, tuż pod tą salą mieściła się kuchnia. I żeby tutaj służba nie musiała, taka właśnie winda, taka na korbkę byśmy powiedzieli pewno, i tylko się z wyjmowaną półką i tam posiłki były też w ten sposób. Gdzie ona tutaj? Tak, ona właśnie była tutaj w tej szafie. Tak. Otwierało się drzwi, wyciągało się półeczkę i wciągało się tak. Stąd ona tutaj też ma taką formę, jak Państwo widzą, taką firankę, tak, żeby zasłonkę taką. Więc to taka była. No i piece też.
Piece wydają się nam na starsze, ale tutaj z koleżankami z Muzeum we Fromborku, które się jakby zajmowały wytwórnią właśnie węgla, taką wytwórnią w Braniewie, on miał właśnie w Braniewie, też był oddział też tej wytwórni, ona piece, właśnie takie wyroby znaczy głównie piece, kafle oni tam produkowali. I tam zachowały się archiwalia świadczące o tym, że zamawiano gdzieś, no to było gdzieś, tak przypuszczanie, to było okres międzywojenny, właśnie takie piece neostylowe, tak? I zachowała się tutaj korona tego, wiem, że na pewno była. I one właśnie jakby nawiązują do takich neobarokowych, tutaj Państwo widzą te podesty. Są tutaj system jest taki właśnie typowy jak dla tamtego czasu, tak? Jeśli idzie o rozpalanie pieca. To jest właśnie w tej sali największej. No i to, co się jakby zachowało, co jest w naszych zasobach, to jeśli idzie o tak dawna pieczęć herbowa, to jest herbem rodu Kaiserling. I ta pieczęć, mam z nią problem, bo teoretycznie pieczęć, jeśli idzie tutaj o właśnie to dominium, jak Państwo widzą, to jest ten napis Dominium Neustadt, to do 1808 roku, tak? Bo potem już jakby jako miasto, już przestało być tym miastem, że władze pruskie przestało być jakby miastem i prywatnym, jakby takim jako dominium zarządzanym przez Kaiserlingów. Ale jakby w użytkowaniu przez rodzinę Kaiserlingów i tutaj chyba też z Maciejem Krupiewskim właśnie dzisiaj rozmawialiśmy na ten temat, do połowy XIX wieku prawdopodobnie, więc sygnowane dokumenty są prawdopodobnie tą pieczęcią jeszcze później, tak? Ale taką informację tutaj też od Gustawa Kaiserlinga, bo rozmawialiśmy też na ten temat, że w jego ocenie do 1808 roku. Talerzyk też bardzo ciekawy, taki szklany. Uzyskałam ją od córki dawnej służącej. Jest to taki talerzyk, który tutaj jest to talerzyk z podobizną cesarzowej Augusty i Wilhelma II. I prawdopodobnie z okazji ich rocznicy srebrnych godów. I to też jakby świadczy o takich kontaktach właśnie Kaiserlingów z rodem właśnie z tym rodem panującym, tak? Zaraz sobie zresztą też powiemy o pewnej wizycie. Więc to też jakby świadczy o tym, że Kaiserlingowie na tym dworze bywali, więc i też w mojej ocenie też te malowidła, właśnie te polichromie, które są w pałacu, też są dziełem artystów berlińskich, bo to był jakby najbliższy krąg kulturowy dla rodu Kaiserling, tak? Też te oto talerze, które Państwo widzą, które zachowały się, one też były zamawiane, tutaj niestety nie mam zdjęcia z odwrociem, tak? Zamawiane w Königliche Porzellanmanufaktur w Berlinie, czyli jakby to też jakby potwierdza, że te zamówienia berlińskie. Tutaj też taka rozbudowana wersja herbu Kaiserlingów. Też bardzo ciekawe są te płytki, które pamiętam, właściwie to są flizy, tak? Takie niderlandzkie, datowane tutaj z profesorem Oczko, jakby konsultowałam, taki profesor właśnie z Krakowa konsultowała mnie. One też były też do Gdańska też często jako balast, tak? Bo jak przybywały statki właśnie tam z Holandii, to często były jako obciążenie. I to właśnie tak się też zastanawiam, bo one są XVIII-wieczne, z 1740 roku, tutaj profesor Oczko je tak datuje. Bardzo ciekawe właśnie,
są one jakby w otoku tego paleniska. Być może, ale to jest tylko hipoteza, mogły pochodzić właśnie z pałaców przebędowskich, tak? Bo on przecież był to obiekt jeszcze XVIII-wieczny, także być może, no tego nie wiemy, tak? Także to tylko taka hipoteza. Tutaj już sobie mówiliśmy. Tutaj też taka może już jeszcze bardziej, to jest akurat genealogia, którą skan z książki Schulza, jak Państwo widzą. I tutaj ją jakby, on ją tam właściwie do początku XX wieku, a ja ją tutaj, proszę Państwa, jakby uzupełniam już do ostatnich właścicieli. Ja tylko jeszcze chciałam, bo tutaj wspominałam o Elisabeth Alvensleben, właśnie o tej, która była córką tego generała. Ona w 1872 roku właśnie umiera jej mąż i ona ponownie wyszła za mąż za zu Eulenburga, za Botto zu Eulenburg. I to też, i ona potem wyjeżdża do Berlina. To była też taka bardzo prominentna postać. On był też i ministrem, najpierw kiedy kanclerzem był Bismarck, potem był też kimś w rodzaju takiej bardzo ważnej postaci za panowania Wilhelma II, więc rzeczywiście ona była matką Henryka Keyserlinga i Alfreda Keyserlinga. Alfred był starszy od Henryka i to jest też taka historia trochę dla mnie ciekawa, bo właśnie to Archibald wprowadził tą zasadę majoratu w 1857 roku, która tą zasadę, żeby już tak jak, żeby nie dzielić już majątku, tak jak było w 1820, że te dobra wejherowsko-żucewskie były podzielone właśnie na Żucewo i potem na Wejherowo, więc aby temu zaradzić, więc wprowadził tą zasadę, że one są niepodzielne i że to ten starszy syn dziedziczy. Ale już okazuje się, że ta zasada jakby nie weszła w życie, ponieważ starszy syn Alfred, no to właściwie on powinien odziedziczyć, tak? A okazuje się, że odziedziczył młodszy. I się pytałam tutaj ostatnio Gustawa, dlaczego. No on nie chciał, jakby nie wspominał o tym tak, mówi, że no nie, bo on właśnie prawdopodobnie się ożenił tam z rozwódką, że miał długi, że osiadł właściwie w Berlinie. Nie, jakby tutaj kulisów nie podawał. I że potem właśnie Henryk, jego brat, musiał spłacać te długi. No nie znam tej szczegółów, niemniej jednak tutaj właśnie Henryk Keyserling, i przepraszam tutaj Państwa, to jest tutaj Henryk Keyserling senior. I on był taką postacią bardzo też ciekawą, zresztą tutaj Państwu zaraz, to już jest, tutaj już mam, niestety nie mam zdjęć tych generacji, nie mam fotografii tych generacji wcześniejszych, ale Henryka Keyserlinga mam i się nawet ostatnio udało mi tutaj znaleźć taką fotografię jeszcze jego z czasów, kiedy był 16-latkiem, 17-latkiem. Więc to on był bardzo też dobrze wykształcony. Co jest ciekawe, nie lubił parad wojskowych. A to jest czas właśnie tej mody na parady. Czas, epoka wilhelmińska to była epoka ciągłych parad, tak? Przecież cesarz Wilhelm II, to jak wiemy, przebierał się kilka razy, mówię tutaj o cesarzu, tak? Kilka razy, miał wiele mundurów, uwielbiał parady, uwielbiał przemówienia. Na pewno Henryk znał cesarza, na pewno cesarza znała jego córka, zaraz sobie też o tym powiemy. Henryk Keyserling ożenił się z Cecylią von Below, więc tutaj powracamy, więc jakby dalej
tutaj te rody ponownie się jakby spotykają, można powiedzieć tak dynastycznie w pewnym sensie. Miał on właśnie z Cecylią von Below 2 synów, Archibalda, który właśnie poległ podczas I wojny światowej i to na samym początku, w 1914 roku. Był ranny, a potem właśnie jako jeniec rosyjski, jako właśnie w Rosji. Wtedy jeszcze to było przed rewolucją. I drugiego syna Henryka, już można powiedzieć ostatniego właściciela tej do wojny, który też ożenił się z Paulą, ożenił się, można powiedzieć, z bratanicą Cecylii Kaiserling, więc ona była dla żony, Paula Kaiserling była dla Cecylii Kaiserling i ciotką, i synową, tak? Więc to też... Właśnie rozmawiałam z Gustawem, właśnie powiedział, że taką też ciekawostkę Państwu zdradzę, że jego rodzice przed ślubem, zanim zawarli ślub, zanim się pobrali, udali się do lekarza. Lekarz wyraził zgodę, powiedział, że no nie widzi, że tutaj mogą się pobrać Pan Matych. No i tak z przekazu powiedział, no i się urodziłem i się nic nie stało. I się nic nie stało. Więc tutaj jakby piszę Państwu o tej właśnie o Pauli, a sobie zaraz pokażemy zdjęcia. No właśnie Otto Archibald, tutaj mówię właśnie o tej postaci, która też jakby wracam. Otto Archibald, czyli to jest ta postać, która przebudowała pałac, o którym mówiłam, że to był też taki okres bardzo dużej prosperity majątku, tak? Tutaj sobie sięgnę do notatek i tylko powiem, jaki to był w ogóle areał, tak? Że Państwu nawet po podziale. To był taki łącznie 7600 hektarów, cały areał tutaj tych dóbr, z czego 4600 to były same lasy. No i w ten cały zespół, to można powiedzieć taki kombinat był naprawdę, bo w ten cały zespół wchodziło 10 folwarków, 2 młyny. To są dane na podstawie tutaj Dunkera, tak? Bo tam oprócz Dunkera, właśnie Dunker to jest takie wydawnictwo z drugiej połowy XIX wieku, właśnie to były takie ilustracje dawnych rezydencji na terenie właściwie całych Prus, tak? I też jakby w tym albumie znajdą właśnie Wejherowe, tutaj Państwu prezentowałam tą ilustrację. I u Dunkera właśnie są te dane, że to jest 7000, on podaje tutaj Morgię, to przeliczyłam na hektary. Właśnie na Morgę pruską to nie jest trudno, że to przeliczyć na hektary. Więc to rzeczywiście bardzo, ja to uważam, że to był właśnie w pewnym sensie kombinat taki gospodarczy. Niemniej jednak właśnie potem, kiedy no, już trzeba było chyba też i Alfreda spłacić, i te długi, potem no też już okres po I wojnie światowej, w ogóle I wojna światowa, no to też wpłynęło na taką kondycję finansową tego tutaj pałacu i w ogóle potem część musieli też, jak była ta reforma rolna 1925, część poddać parcelacji, więc to też, zwłaszcza tutaj ten majątek Śmiechowo, to też uszczypliło jakby finansowo Kaiserlingów dosyć znacznie. Tu już wspominałam właśnie o Elweisleben, właśnie tak. I tutaj to jest właśnie syn Ottona Archibalda, właśnie Henryk Kaiserling. Udało mi się to zdjęcie pozyskać poprzez linię, bo niestety jeśli idzie o Kaiserlingów, to oni, kiedy w 1945 roku Paula ostatnim transportem właściwie wracała, nie mogła sobie wiele zabrać. Więc oni właściwie to dysponują jakimś tam jednym zdjęciem, no naprawdę jest tego niedużo. Więc tutaj udało mi się przez rodzinę von Keudel. Czyli warto jakby też rodzeństwo potem. Zaraz powiem, rodzina von Keudel to była tutaj poprzez zięcia
tutaj Henryka Kayserlinga. Zaraz sobie o tym powiemy. Tak, tu jest, i tutaj on jest ze swoim wujkiem, już generałem w stanie spoczynku, właśnie Gustawem von Alvensleben, czyli bratem jego matki, tak? Która wyszła za mąż za właśnie tego prominentnego urzędnika i też arystokratę, też zu Eulenburga. Ona po śmierci swojego drugiego męża, bo to zu Eulenburg, wróciła do Wejherowa i zmarła w Wejherowie. Tylko niestety nie zachował się ten cmentarz rodu Kayserling. Był on właściwie tak pomiędzy Kalwarią tutaj a dzisiejszym amfiteatrem, właśnie w tamtych okolicach. Został potem ten cmentarz został rozebrany. I teraz drugą taką historię chciałam Państwu pokazać, ponieważ córka, niestety nie mam wielu fotografii, tylko to, co udało mi się tutaj, córka Henryk Kayserling, którego żoną właśnie była, potem też pokażę Państwu zdjęcia jego już jak był starszym człowiekiem, którego żoną była Cecylia właśnie z Belowych, tak? Cecylia von Below. To oni mieli 4 dzieci, 2 synów. Ten pierwszy, który powiedziałam właśnie Archibald, też Boto, który poległ w kampanii właśnie podczas I wojny światowej. I też mieli drugiego syna Henryka, którego ja tutaj podaję jako junior. I mieli 2 córki. Jedna córka, też o imieniu Cecylia po matce, wyszła za mąż za Rudolfa von Keudel. I teraz zdjęcie, udało mi się znaleźć zdjęcie jego ślubne i też w tej chwili identyfikujemy, kto był na tym zdjęciu. Udaje się nam identyfikować przez tam rodzinę. I to była też rodzina von Keudel, była taką rodziną naprawdę bardzo też prominentną, dosyć bogatą. Zamieszkana było, oni mieszkali w Hesji. Natomiast starsza córka, Maria Else, wyszła za Georga von Dziecielski. I oni mieli majątek w Choczewie, w Choczewku. Tam się zachował ten budynek, ten pałac w Choczewku. Ale już ród nie. Są już ród von Dziecielski. Zresztą tam jeszcze w czasie wojny zmarł Georg von Dziecielski, a Maria Elza zmarła w 1938 roku na zapalenie płuc. I dlaczego tutaj przywołuję właśnie, tu są właśnie już 2 koronowane, znaczy książęce głowy, tak? Para książęca, Wilhelm Hohenzollern. Wilhelm to jest syn właśnie Wilhelma II cesarza, tak? A tu już jest jego żona, tak, przystojny i właśnie często romansował, był taką osobą bardzo, nie był wierny swojej żonie. I tu jest właśnie jego żona, właśnie Cecylia Augusta, gdzie Cecylia Kayserling była damą dworu właśnie u nich, właśnie na dworze Cecylii Augusty. Od właśnie 1912 roku do 1918 roku właśnie była, więc no tutaj na dworze tak, był to taki bardzo, zresztą Państwo zobaczą, pokażę, udało mi się właśnie przez rodzinę von Keudel, tak? I tutaj jest taka informacja, bo taki jakby pamiętnik, takie wspomnienia, Cecylia Kayserling von Keudel, po mężu von Keudel, właśnie tutaj napisała, że para książęca złożyła nieoficjalną wizytę w 1912 roku, 13 lipca w Wejherowie. Była to nieoficjalna wizyta. Wiemy, że Wilhelm, znaczy to jest syn cesarza, bo wiemy, że Wilhelm II musiał abdykować, kiedy się zakończyła I wojna światowa. To już nie będę jakby wchodzić w tą ogólną historię. I potem abdykował i potem osiadł w
Holandii, w Doorn. Natomiast jego syn potem też, oni zresztą chyba też potem mieszkali już jakby oddzielnie, w separacji. Chyba już, nie pamiętam, nie będę już jakby wchodzić w te szczegóły. No i tutaj mam właśnie zdjęcia, fotografie z lat 1912. Taki przedstawia nam Cecylię Kaiserling, ale tutaj na dworze cesarskim, podaje dwór cesarski, ale to było na jachtach, bo no, Wilhelm II miał kilka jachtów, zresztą bardzo wspierał budowę floty, uwielbiał. Wtedy się w ogóle zaczyna moda na te ubranka takie, Państwo wiedzą, te ubranka te takie, takie marynarskie, tak? Tak, bo no, zresztą razem z tym chyba generałem von Turpicem, o ile dobrze wymieniam, tutaj zaczęła się bardzo prężnie budowa w ogóle floty niemieckiej. Między innymi wtedy on był zafascynowany właśnie Wilhelm II flotą, budową floty w stoczni tutaj właśnie bardzo prężnie budowały statki, no i też jachty dla cesarza i jego rodziny. No i na takie tutaj też przejażdżki jachtem, między innymi i też z Gdańska do Mecklenburgii, do Schwerinu, takie właśnie podróże, właśnie takie rejsy. Też Cecylia miała okazję. Także, no i tutaj jest zdjęcie z Rudolfem, zdjęcie ślubne. To jest, proszę Państwa, już zdjęcie już po Wersalu, tak? Już wiemy, że jest to okres po I wojnie światowej, po abdykacji cesarza. Już Cecylia wróciła no, już też do domu, tak? Między innymi dzięki znajomościom na dworze poznaje Rudolfa von Keudel i tu widzimy piękne zdjęcie ich ślubne. I kto jest na tym zdjęciu? Możemy zidentyfikować. Więc tak, to jest teść, czyli to jest teść, to jest ojciec właśnie, to jest ojciec pana młodego. Też taka bardzo, super posiadali piękne, to jest jego córka. To jest Henryk Kaiserling, którego Państwu pokazywałam tutaj zdjęcie, jak był młodym człowiekiem. Tu jest jego żona, Cecylia Kaiserling. Tu jest Maria Elza. To jest Maria Elza, czyli córka właśnie Henryka, tak? I siostra tutaj tej oto pani. Ona już była zamężna, a tu jest jej mąż Georg von Dziecielski, a tu jest jej brat, ostatni właściciel Henryk Kaiserling junior, tak? Ostatni właściciel Wejherowa, a tu jest jeszcze jego niedoszła żona. To jest jego niedoszła żona, to jest Cecylia, przepraszam, Paula von Kaiserling, rocznik 1900, tak? No tutaj w tym, on jest rocznik 1896, ona 1900, tutaj ma 9 lat, tak? Natomiast tutaj jest już też, to są Krokowowie, tak? Hedda von Krokow, już teraz nie pamiętam, ale tam to sobie zaraz przypomnę, tam też będzie cała jakby tutaj też ta rozpiska taka. Dering, tak, von Krokow. A tutaj jest Grasówna, von Gras, a tutaj jest von Below, dziadek, czyli teść Henryka, Gustav von Below. Tak. Jego żona właściwie, właśnie tutaj, tak, mówimy, tak, Henrietta. 45, bardzo tragiczna historia. Ja potem Państwu tutaj będę miał Heny też, zdjęcie pani chyba się, jak Państwo widzą, to potem się okaże, właśnie to jest teść Henryka, tak? Bo to jest ojciec, dobrze, my tutaj sobie, tak i tutaj chciałam pokazać właśnie jeszcze
No takie zdjęcia, które udało mi się tutaj pozyskać. To jest Cecylia już jako młoda mężatka, już jako Fonkoida, tak? Tak, nie ma tu, że myślałam, że jako pan zawsze jest tutaj zegarem mistrz światła. Tak, także jeszcze już chyba kończymy, bo już po godzinie mieliśmy kończyć. Ja szybciutko. Tak, a tutaj jeszcze tylko pokażę tak, tutaj jest właśnie Maria Elza to jest 1925 rok. Ona też miała 4 dzieci. Dwie tak, syna i 3 córki. Część właśnie po wojnie zaemigrowali, a syn chyba został wcielony do Wehrmachtu i zmarł w czasie wojny. Podobnie zresztą jak synowie Cecylii. I to jest zdjęcie Henryka Keyserlinga juniora. Tak, z 1900 właśnie tutaj przed pałacem z pieskiem. Tak, Henryk. I to też udało mi się pozyskać poprzez rodzinę von Koiden. Właśnie tą rodzinę związaną z Cecylią, tak? No i tutaj taką rozpiskę udało mi się właśnie, którą mi przygotował właśnie nam Gustawowi. I tutaj mam właśnie też te wszystkie powiązania, potem też i z rodem von Below, i właśnie tutaj podaję właśnie Below, czyli to jest Żucewo, i Klein Szlatał, czyli Sławotówko, tak? Bo to Sławotówko to jest jakby obiekt, który powstał na początku XX wieku. Słucham? Tak. I tutaj właśnie, czyli to był właśnie też początek 1912. Więc tutaj jako już takie, więc tutaj. I tutaj chciała się też w takim dużym skrócie właśnie to ścisłe powinowactwo właśnie z rodem von Below, że nam tutaj powinno być W, przepraszam za literówkę. Właśnie tutaj ta pierwsza generacja, czyli Emma Keyserling, i teraz tutaj ta wnuczka Cecylia von. Chciałam tylko powiedzieć, że tam także, jeśli idzie o druga generacja rodu von Below, to oni także byli spowinowaceni tak skrokowymi. I tutaj poprzez Heny, czyli siostra Heny była żoną właśnie von Krokow. Tutaj właściwie to. No i tutaj mam też, udało mi się zdjęcie, ostatnio przesłał mi Gustaw Keyserling, zdjęcie jego rodziców, tak z Żucewa. I tutaj są właściwie, udało się większość osób na tym zdjęciu tutaj rozpoznać, więc tutaj ślub miał miejsce w Żucewie w 1922 roku i są pewne. I tutaj też zdjęcie takie Marion von Denkow. Tutaj też Państwu mówiłam o tak, Marion von Denkow to też taka bardzo znana postać. Ona potem była po wojnie. Ona po wojnie, oni mieli swój majątek w Prusach Wschodnich, Denkowowie. Ona po wojnie udało jej się przeżyć, uciekła. Potem mieszkała w Niemczech i była taką znaną dziennikarką, była chyba naczelną redaktor właśnie tego pisma Bild. No i też uważa się, że ona była taką osobą, która działała na rzecz pojednania polsko-niemieckiego, zresztą dożyła bardzo sędziwych lat i też są jej wspomnienia, gdzie opisuje opisuje, jak przyjeżdżała jako dziecko do Wejherowa i bardzo cieple właśnie wspominała Cecylię von Keyserling. No i tutaj jest takie zdjęcie to mogło do 1938 roku, bo wiemy, że w
w 1938 roku umiera Maria Else. Ona umarła na zapalenie płuc. Maria Else von Dziecielski. No i tutaj widzimy Henryk Keyserling zmarł w 1941, a jego żona Cecylia w 1942 roku. Z tego co też wiemy, świetnie znała język angielski, tłumaczyła literaturę, wiemy, że takie były próby. Więc to taka postać. Też ona jakby dokonała też taką, jakby takie wspomnienia, ale i też przesłał jakby kontynuację, jeśli idzie o genealogię rodu von Keyserling, to ona także jakby takie, no, prowadziła takie badania genealogiczne rodu von Keyserling. Jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że ród von właśnie Below z rodem von Berendt też był spokrewniony, z takim mieszczańskim rodem von Berendt, tak, gdańskim, tak? To druga generacja rodu von Below właśnie z tym rodem. To takie zdjęcie bardzo nostalgiczne, też z lat 30., a może i nawet z czasów wojny, przedstawiające nam ostatniego właściciela tutaj przy fortepianie. Henryk Keyserling bardzo dobrze, no, tutaj z relacji wiemy i także też samego jego syna Gustawa, że miał bardzo dobre przygotowanie muzyczne, wieczorki takie prowadził muzyczne tutaj właśnie w pałacu. I tutaj jego żona właśnie Paula. To są, co widzą, dwa fortepiany. No i to jest Emilia von Denhoff, o której tutaj wspominałam, o tych koligacjach z rodu von Denhoff. Według relacji, ten portret właśnie według relacji Gustawa Keyserlinga. I to właśnie tutaj jest to zdjęcie, o którym to jest siostra Pauli. I tutaj są synowie, to są jej synowie Hedda von Krokow. Właśnie tu jest. I tutaj to było się poprzez Paulę, poprzez siostrę Heddę Keyserlingowie byli spokrewnieni z rodem von Krokow. Bo właśnie o tym mówię, to dosyć późnej już jakby tej generacji takiej, byśmy powiedzieli już no, międzywojennej, tak? To pokrewieństwo jakby funkcjonowało. A tutaj jest syn Pauli i Henryka, Archibald. Tak? To jest Archibald Keyserling. On służył w Wehrmachcie, na froncie, on służył z tego na froncie, gdzieś na Węgrzech właśnie tam, właśnie na tym froncie takim właśnie, w tym rejonie. Przeżył wojnę, udało mu się i tutaj jedyny zachowany grup, właśnie Charlotte, Anna, Adelaida, Keyserling. Tak, zachowany jedyny grób. I tutaj chciałam jeszcze jakby te kolejne synowie ostatniego właściciela, więc to jest, tutaj widzimy Gustaw i tak. Nie. Zmarł w 2008 roku i tutaj jest Gustaw z żoną Benigną i z córką Felicją. W Monachium, a już musiałabym... Natomiast syn, tak. Właśnie syn, to jest syn Archibalda, bo tutaj jak Państwo widzą, to jest Gustaw z synem, z swoim bratankiem, też Archibaldem, właścicielem sieci restauracji w Niemczech. To właśnie też dzięki Archibaldowi udało mi się tak właśnie kontakt też z rodziną von Keudel, tak bardziej tutaj. I te zdjęcia, które właśnie tutaj Państwu pokazywałam poprzez rodzinę von Keudel, też poprzez rodzinę von Keudel miałam
Kiedyś przyjechała do nas do Muzeum Alexis, właśnie córka Cecylii von Koider, ale też już w takim dosyć podeszłym wieku. No i tutaj, ojejcie, tak proszę Państwu, dziękuję za uwagę. Zapłać, tak Romek tutaj.